Viriza kwanza mu majambo make tureke ivyo gutana amajambo. Ntegeze no gutuma ko nkunda. Hari invitation yawe ndabwira ati ngo nkunde. So wapi abuja na bafizo na basadbi bari mu makupre mugabo ariko ivyo mbona vyovyo ndabona barakora umuziki. Okay, ndabwira ikintu kimwe je ndi focus mu muziki wanje kandi umunsi nabwiye agira amahitamo yiwe. Rese mwe kuba uri yabwo je kuba jewe man. That is true. Hacho bintu haye jewe I don't care. Ico mba nitayeho nuko jewe mba jewe ntakwiye kuburiya ngo nikora bikoze ngo cinda bijamo, okay? Yo so ubuzima ndazi si photocopy ntaho baye nk'uwundi. Makomanteri yuko bobo bameze fresh basigeze amasanamu meze fresh ndabakunda cyane respect nawe mbere ya kamera za nyinshi meze wana tukubona abantu babiri Ange Mohana chata reka mbwe chata gusosante so my people ahabati yo mumbonye uko nahise ikavuga sana ikavuga ati ni ibintu nk'ibyo ni chata yandondeye avuga ati nice afamidi nabonye ikiganiro mwa postinze ndakene ko tuyaga gose ndacambaye kwa kundi nyene noto tumwe yacambaye kwa kundi nyene to cari hahandi nyene ndavuga ati no problem mimi nishakwada da suto ndakene numva ico kintu ushaka kumbwira kandi avuga ati yuko ndakene yuko na Ange Muhaza kubadi ngaha Ange Muhaza kubadi ngaha ndavuga ati no problem araza kubanga ko ntawo twari bwaje tukiri ngaha nyene sare kawaje ko baramutse kandi ndakuramukije bivanye naho herereye n'umwanya urabikigano kandi abakunda cyane mubahwe abafana bacu so ushaka ndamuhiza abakunzi banyinshi meze abakunzi banyinshi meze mu cyoro canyu ndabaramukije. Okay, chata turakwakiriye imbere ya kamera ya nyinshi meze ushaka kuramutsa abakunzi banyinshi meze. Abakunzi ba nyinshi media abafani mwese turabaramukije muherereye mu cyubahiro cyanyu mugira ico muri mubaho cyo mutazi mwige. Ariko yo tradition okay nani hi chata wandonde yero bwati nice ndabonye pagano mu postinze ndakeneye uko tuyaga kandi Ange Muhanda mukeneye ni cagukoze ko hehe ni kintu nyabaki yumvise ubwati yuko kiragususosuse mbaka ico kiganiro ubwati yuko nice ndakere ko kijanye ico kiganiro so dufate mu ico kiganiro naravye ndaraba introduction yayo ndaravye magemura yaga bijanye n'umuziki industry yacu mu muziki w'u Burundi wahabwe uyu mudade ngo nanayenze kumukunda nanariyenze kabisa none wihenze kumukundira iki kandi so muri none ukunze umuntu niba ati ngo nabonye uko avuga ku muziki niho bacha bikwanyira uko avuze ko iki yanje Viriza kwanza mu majambo make tureke ivyo gutana amajambo ntegeze no gutuma ko nkunda. Hari invitation yawe ndabwira ati ngo nkunde. So wapi abuja na bafizo na basadbi bari mu makupre mugabo ariko ivyo mbona vyovyo ndabona barakora umuziki. Okay, ndabwira ikintu kimwe je ndi focus mu muziki wanje kandi umunsi nabwiye agira amahitamo yiwe. Rese mwe kuba uri yabwo je kuba jewe man. That is true. None sivyo none koko watigwa ati nguri kura hali uvuga ati ngo bakobwa ngo uri ndasi badashaka ngo uko akundana ngo nabantu ngo kora ngo ari mu muziki kubera iko aje kuvuga ico bintu nkibo kwera Ange Muhaya kwanse bro so niyo kwigeranya nkahubwo arankunda nabivuge bivuga imbere ya kamera ya Ange nivyo wosanga mwana bivuganye private imbere ya kamera kandi tubuze nivyo Ange Viriza ariho nyene ariko aratoka akazi kiwanje nkora hama ngo no mukunda Antoine tureke brage ibintu nyene ivy'umuziki naje none ubu n'umusi sinamara bivuze mwese amahitamo yiwe nimburi yakundanye ari muri music hacho bintu haye jewe I don't care ico mba nitayeho nuko jewe mba jewe ntakwiye kuburiya ngo nikora bikoze ngo cinda bijamo, okay? Yo so ubuzima ndazi si photocopy ntaho baye nk'uwundi ariko ico nokubwira cyo abakobwa industry yacu ibintu muri ko mukora urakubita hit umwanya umwe ewana umviriza kwanza ndabwira ikintu kimwe okay kwico nyene ahubwo nabuze undi muntu akivuga ko umuntu uri kurumva aba icyo ashaka kubaco sivyo kandi nta muntu ashobora ngo naka ngo ko yaguye aha mwanje ngo reka ngo aha no umuntu abica ashaka kubaco sivyo umuntu abica hisemwo sivyo muvuga ngo vyo ntwo bihagara ko cyane ko inyishu nasitane zikwiye sawa guze kandi amwibarize nanye chata bavuga ati yuko ngo adada gufata hit n'umwanya muto ariko uvuga ati ko ngo araguye kandi n'undi mwanya muto ico kintu wewe waze ko kiva kuki so abakobwa umukobwa ahubwo vyo kunda kakora umuziki umuziki wakawukunda yirinde kwanza kuvyara akaba tangwe kwinjira kuvyara abana basunika nka vya biduga bakoramwe imbabu ati yuko umudada ari muri industry abanza yindikira cita kuvyara umaze kuvyara ushuba nkiki nka vya biduga bakoramwe imbabura ucubibona ari none nibande batuvyaza nibande bavyaza abadada simwe ko bahungu ni gwa rukundo nakubwira kandi ayiguteca gusiga sira
mbwira no si ubwe abahungu mwebwe muzinde gutera oya ufite no kuvuga na faiblesse yabirimo ku ruhande rwabo kubera ko nta kuntu none utwahinda bisigura byose kuco ubiheba ahubwo nawe afitemo uruhare umvirize no uzogenda ku stage y'inamada ahubwo nakunze nandi mani muri Tanzania mudave my respect yubahwe nazo turaba twigiraho yaragenda kuri stage mara afise indakaririmba yo agasora n'indirimba yifise ariko ndabire aha mu Burundi mudamaze gutwarinda gusaca yicara agashaka ahubwo nibaza n'ujya mwana we azovuka aririmba kwere mvize muri uwo mwanya ikintu kimwe kibaca habaye ni fiyo kuba fiyo ni ikintu ufise muri wewe kavuga ati uyu ari muri jewe yinjiye afise itegeko ryo ko namwemere ko yinjirayo nigomba ko damukorana akazi ntifa ngo kubera ngo fise mu bintu ngo bije imbere uko bimeze rega kubera ko iyo umuntu batwa fiyo nkaje turi kumwe kambwira ujya mu type ujya no mu bonoke okay jemba ari fiyo na wewe nyine wanyaho niwe nahisemo sigura iki nyimba ujye mwana yemeye kwa muja mu nda kumvanye ko ari fiyo n'umwana wiwe kuri stage ntashobora bitwaye gikomeye habwo nuko impano iva muri yo hama igafasha abantu so uvuze nkuko ivyo ngo ntaco bitwaye habwo biragitwaye kubera ko nibeshi nabonye byagitwaye nawe urashobora kwitwara bikakigutwara ni bahe bavuga ko bayitwaye cyo kintu so urabona hariya tugiye kuraba banani hariya ba Miserika ba Shanquino ebana baranyitse nka soro sindamenya n'impamvu ariko umuziki wari uryoshe waba ariko ugiye kuraba baranyise ahubwo nuno mudada moha ahubwo nawe birabana biriza umvinda bw'ikintu kimwe icyo nama nakubwiye umuntu wese amahitamo yiwe sivyo ndashaka kuvuga ati jewe ndatwaye okay umunyeshure y'umunyeshure twende avuga ati je iyinda nzoyivyara hama nsubire ku ishuri ni nk'umuziki sivyo niyo uvuga ati je ndatwaye inda nuvuga ngo ndataye igihe ndataye umwanya ndatwaye iki niyo mpamvu umfite ntaba afite kwiyemera muri we kwicara ko impano iri muri we ntihagaze mu nda agaze mu muhogo mashuri sivyo no mu mutwe so hajya no kuvuga uteye intambwe imwe abagusize bisigura kujya mwanya wicaye urindi umwana kavuka hari abandi baje kandi iyo generation yaje ni ya yindi nyene itaravyara nawe nyene amaze kuvyara kuri ico taraye umuntu ntipfa we taraye umuntu ntipfa kuri ico nyene nabwiye ikintu cambe cyitwa umuntu akubwiye ngo ufise impano nikintu ufise tazokwambugwa sivyo none kuri ico igihe cose umva ko kintu kikurimo gikwiye gusohoka sivyo kigaha vibe abantu cegafasha abantu mubiri bicaye muri bire bive na message tanze gikuri muri gikore ariko anshibonha ndamwumvise ceta aravuga ati yuko uwo mwanya ati rumuntu adomaze gutwarinda uwo mwanya rero wicera wa mezi 9 urero mwa ati aratangwa gutambuka hamusubire mu muziki uwo mwanya wamaze guta ni besho zaba bamaze kwambuka voilà dene amutahuye ni besho zaba bamaze hahandi waruri kugira usubirane ya vibe wari ufise ubwa mbere sizogaruka bifuye biba biheze none wewe rero kuko kiri kubavuga ku bakobwa kuko tuvuga ku bahungu bagenza so abahungu umva ndakubwira ijambo rimwe muri menshi burya n'igihe wa mugore bamufasha ari gusambana burya ujya mugore igihe bamufashe uhoraho baramuzanye ati umugore kwamufasha ari gusambana kuvuga uwo mugore baramushikanya ariko nibigeze bagirane bazana uwo mugabo bisigura ngo n'uwo mugabo yoba yari muri bo ati utabimukora namutera ibuye bisigura ko burya bakobwa nimwe mujya habona twebwe nta kosa tuyikabaho ariko mana yajewe uranyivira ko kantu muranyivira ko kantu cita ndagutahura baba ndagutahura narero kuza imbere ya kamera kuvuga ati ko ngigano twakoze cyakubaje mu majambo make ibijambo tobati yakubabaje na majambo yahenya baki kugira tushoboye kuntu twogutahuza twavuga ati twavuze ko ngo je tobakobwa babiri haturaza gufatanya uko twese turi gitsina kimwe turi gitsina gore niho dutsinda tuge duhari so hama dufatiye ku ivyo muri babiri ariko hari babiri abakobwa babiri hari umuhungu baharura ko hari umuhungu aha nije ndahari na bobo twenye cameraman bisigura ko je cyambabaje mu kijya kiganiro cyambabaje ni kimwe ukavuga ngo ntashobora gufata kuja mu rukundo urumva ngo abibangikanye n'umuziki birashoboka no egwanya mbega ingorane yavuze ati nyamba we bigukundira apare yiwe bashaka ko batamukundira wewe bivyo gukunda kuja muri love na music bien sûr ariko cizanga imbere akavuga ati ngo kubona aramukunze Ange Mohana ari henze wakavuze deja nari henze kubera ko erega ikibazo cabaye bwe ntacu mugeze mutahura sinako tuyonguze ko nkunda nakubaje ko ariho avido recherche yagusanze wati mohavuze ati utamukunze right now uragira ikibazo byegeze bino nkangane kuvuga ko we ntabwo ushobora kuntera igiti gengamiye niyo kigwa dushaka turabivamo biza numva ngo nta bintu byo guharira biri mu ariko ukuri nuko umuntu ari wese ashoboye mu buryo bwiwe even ikimurimwe sivyo ko ubunye twaratembera hariho aba mama baba aba president
ba president ugasanga mu bashikirangaji barimo ntibisigura ko umuhungu n'umukobwa batangana no twese turabana twese turashoboye kuko hari ahantu bavuga ati kubeka none mu komine bavuga ati umudabwe ikintu kimwe uyu mugabo n'umuhungu n'umukobwa bahuye bakikintu kimwe so pado umuhungu n'umukobwa bangana gute masiguri sije ya ni interno na verti ndabwira ikintu kimwe impamvu ikiraho nyene muri studio rero nabo bavuga ngo twakira abakobwa gusa tonke bango gusa bavuga ngo imana iri muri mwebwe ne tukishaka iki mu ishure abakobwa n'abakobwa ni baba bakiri kwa muganga hose ni batwakira oya mu mashere twagiye turacamo abahungu kenshi nibo baba mbere nta bishasha ngaha my Jesus okay tuve muri ivyo kandi tuje mu buzima bugaragara ni he hantu umva leta ihamagara abakozi kavuga ngo haza abahungu gusa so ubu n'abakobwa basigaye batwaye imodoka sindavyumva so abakobwa baratwara imodoka kandi abakobwa barashoboye ndabateye intege ndazi n'umudugu urakenerije bisigura ko nubwo mushoboye araho dushika mudashika ko wavuye mu rubavu rwanje mbere no kwimva no rwara mama yangu okay mu rubavu aho hantu wewe muge mushike twe dashika aho no woshaka kubivuga so ahantu dushika mwe mudashika example imwe gusa ya mbere je ndashobora kuba ngirante ndi umwubatsi mugende umwubatsi abakobwa batanu uzi bo babubaka canke naho umbwira umuntu ashobora ku kazi Jesus nakubwika inshose ndabwika ikintu kimwe impamvu abana baba bakira ari babiri sivyo kubaka ndibaza uravyiga sivyo Imana mukurema byo ngo bantu bose ngo bantu bose ibahaye ikibahaye ubwenge sivyo ntiyatoye ngo ubwenge reka ndabo umuhungu nimba umugabo haca amazi mu rugo haca umugore amazi nimba avuga ngo umugabo ararondera burya bwenge umugore akosha mu kuvyara ntabwo ushobora bisigura umuntu wese Imana imuha icabona bikwiranye so yagira kimuha mugamugiye kimuha nije yatanguye kugiha yatanguye kugiha abakobwa yatanguye okay yarakiguha hama ico kinone mu gusoka gisoka gica mu mugore biri ofete no kuvuga biki wanje hama biga ewana bitwa bipamwe gusa acha tabora ndibaza uruva yuko kuburi shapo mbere y'abagore kuko aho uhagaze ngaha uri imbere ya kamera aho wambaye magaze uberiwe ni kubera nde uwa mbere ni Imana wa kabiri ninde oya wa kabiri ingufu zanje ariko mana yaje uwa kabiri ni mama wawe kubyara iyo nyoka ataja muri rebo kugutera igisewe nkawe ari kubura iko ravuga amajambo yatagutwara indabe dice ndiyagira ko gukorera muri wese ubu uhagaze ngaho none papa nawe yatabikora byari kugenda gute Mviriza na Maria yaravuze kandi nta mugabo yari afise nuvuga twohetse ikiganiro no umviriza ndafise ikibazo mbega Adamu wa Eva kari umugabo wa mbere ko batatanze inkwano by'amahera byaje biva yo umviriza iyo tumaze kuja muri ikintu citwa turiko tunatera imbere uzakora ikiganiro gijanye n'ibi bintu reka twicare mani tubiharire ko kandi je sinza ndiko ndaharira genzo bareka genzo reka ariko twandi twakubari turamuye kumbe soya ntacyo ni guponda badada aho uhagaze ngandi ko yatwebwe oya nanje kuba ndi ngane no niko igitsina gore bro bisigura ko hajya ibyabaye ni kombinezo c'est qu'on appelle la fécondation c'est la fusion de deux cellules mâles et femelles urabona umugabo avyara bien sûr que hari umugabo avyara umugabo mbere umwana avukira kwa muganga umwana ava kwa muganga sorry ikintu kimwe none nuvuye ngo two turaterana amajambo ariko ikintu kimwe tugiye gutanga inyigisho kuri aba bantu ko dukurikirana ico umugore ashoboye n'umugabo aragishoboye kandi ico umugabo hama hakagera ikindi gihe ico umugabo ashoboye ugasanga umugore ntagishoboye ico umugore ashoboye ugasanga umugabo ntagishoboye umvise kwanza gusa twese duramujambo riswa ngo turashoboye umukobwa arashoboye umugore arashoboye umugabo arashoboye n'umusore arashoboye ariko ngo birakwiye so ofete no kuvuga ivyo uvuze birasobanutse ariko icyo nosaba nuko nobabwira ko umugabo yamara umugabo ariko umugore yamara umugore kandi umugore akazi ashoboye cyane no kuvyara okay ndakubaze wewe uri fier kuba wewe uri umuhungu jewe 100% uri fier niki umaze gukora kwino sivwa ati je ndi fier kuba ndi umuhungu so icyambere gituma icyo kibazo cyawe numva mbere kiranasaje cyo se nikibazo jewe ati ndakeneye yuko umunanyishura kuko nasho nanje kubati je nice ndifye kuba ndi umukobwa ndifye kuba naravutse ndi umukobwa I love so much nitova ngaha nitoheza ikiganiro ndabakunda cyane utakora subscribe k'ikintu nakigenda ukore subscribe nyabara hano wumvise twihenze comment zendira keneye ikiganiro twatokora ama commentaire yanyu arakenewe uvuga ati twega abagore turashoboye n'igitsina hungu murashoboye kandi igitsina gore turashoboye ubudarose umuntu aza supportinga ibintu nice nahora mvuga ati ndakeneye support mukore subscribe na share na comment sabo izi bintu ze kamera ndumiwe